Mientras buscas el momento épico del cambio, ya estás transformándote sin darte cuenta. La obsesión con momentos reveladores, el antes y el después dramático, la epifanía que lo cambia todo. Hollywood nos programó para esperar fuegos artificiales, pero la realidad es más sutil y más poderosa. Observa tu vida de hace 5 años, no el gran evento, sino los microcambios. ¿Cómo respondes diferente a lo que antes te activaba? ¿Qué conversaciones ya no tienes? ¿Qué miedos se disolvieron sin ceremonias? La transformación real ocurre en los espacios entre las respiraciones, en las micro decisiones diarias, en los no silenciosos a patrones viejos, en los sí sutiles a posibilidades nuevas. Es como el crecimiento de un árbol. Nunca lo ves crecer, pero un día miras hacia arriba y la sombra es inmensa. No hubo momento dramático, solo consistencia invisible. Tu transformación ya está en marcha. La pregunta es, ¿la estás dirigiendo o solo está sucediendo? Nombra un cambio sutil en ti, pero que otros no ven, pero tú sí sientes. Esos son los cambios que cuentan, los que nadie aplaude, pero que transforman todo. ¿Cuál es el tuyo?